Ону ити именно ким эрэ буукка анньаар, онно буукка анньан сыллый хылыйар, сылаас ыттыла. Онто таһаадахха хотор буолаалы. Правильная заточка диэн именно буруһунан эрэ буолбатах, именно өлбөх шкурканан аалааһы, ити именно зоосини стилин хоҥоруохтунан. Правильный ууга уонна именно тоху туттабыттан. Уонна дьоннор манна кэлэллэр туох дииллэр дии именно хаха быһа стандартный быһа кини. Билин кэники онну буолбатах. Именно киһиэхэ туох туттарыттан. Былыр туох диэн буолар былыр тимир аҕыйах уонна кытаанах тимир диэн суох. Билин ити Х-19 МФ инньэ курдук оннук тимирдэр суохтар. Барыта урукку быһахтар кыдьаас булчуттар хымнаас тимир этэ. Хымнаас тимири тыаҕа дьаһайдьарга кини хыппаата ылан туохха эмит тааска дуу, чааска анныгар дуу боростуойдук ылан кындын даҕаны кылаана таххан кэлэр. Тэ ол иһин мин кытаанах тимир хоччордо хараҕым. Манна элбэх булчут кэлэн баран, элбэх булчут тыннар быһахтарын хатылатараллар. Үксүлэрэ хымнаҕас. Ыраах бултуу барар киһи хымнаҕас тимири талар уоссайынан. Хымнаҕас тимир, хара тимир эккэ бытан сыстыганнаах буолар. Типа быһарга үчүгэй буолар, туттарга үчүгэй буолар. Бухантаҕа тиийин баһыы буолар.